Parliament along ma lo ningje, Autonomous State putha. Oh, neli, be sang ho ho. Di, Amarsing Tisso si, pini ke Autonomous State putha kaningje. Majok ana thandari di, nono poisa demand tu mong oh. Amarsing Tisso ma lo ante? Oh, dak jo, sorong so. BJP. Kopi poha? Ase pathe tha. BJP MP. Amarsing Tisso. So mengkar juno te nini suluk lu titi nei. Nidum le kedo pulo ante thenglam lam theng i. Autonomous State putha non border putha putha ningjeji pusita Dorsing Ronghang si ningjepo, Rupsing Teron si ningjepo, Bidya Sing Engleng si ningjepo. Choklo ik, chepindak ra nangnelo, nangli ta. Hornang MP dampo, soi re dun. Memorandum pini arni anta neli, APHLC ke Autonomous State putha Assam Assembly along memorandum epak ta avela. Nang nangkachethan ke lason kali mati ko. Nang ke chuta, nang rengso piklo pu mati. Hey, y'all, come look at this. Ma, ma, chongholo ne da. Munhai Monjir. Kalang lo. Lai, coba chongho ya. Nang thana re nang ta. Ni tar se an thing tung ra le. Koson lo korpi, itum ta chekak lo nangbo. Mo apor mesen hule chetong thubom nangbo. Kalang lo ik, nangli kematha ta me-ik sen lo. Tepo, ne nove hem dam hai lo. Anar lo imek chicharo e. Ajo cha. Tepo, ya manang thonon tha. Avelo ko. Hello guys, koson nangtum nat ke arve jang ma? Itum nat ke arve jang lo, mek jang mepik po, ne ning arong, bye bye. Ne chini mo pen da, lahai ji pu. Komat lo lahai ke. Iko, iko. Chula lang tha. Pi pulo nang bom langno ma? Aning chidok o rokom lahai tum yo. Pi pulo nang bom langno ma? Tang hore ri. Dancing Singh, take one. Cut! Oi, actor nangtum ta he, actor set ke asap sonang mo ingdup tha he, pilo. Kangtang hek ke. Pamo tengkan do. Cut it! Super shot!